Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mor dorobe mukum bála asón, alhamdulillah bála asón, bála asón, aicára zoile 22 tarík, 4 mas 2026. Mor dorobe en hás gorí na Arkanore endilla militarir torfóttu tinta hátu gidde enar hámla goredde, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí na endilla Bormar militarir torfóttu Umiya Nai hoódde ítare eri diyé de, aror matta dorhás goijjé de militari loi dola óibolla buli hana Umiya Nai, inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí na endilla Bormar bútore militarir torfóttu hámla goijjé de, ér bútore endilla beca beci pablik ókkol mari felaiyé de, inor kessú hóbor loi. Borma militari miyalanor Facebook ore kúli diyé buli hoine elan goijjé de, inor kessú hóbor loi enar. Mousumor abahawar dair torfóttu elan goijjé, Bormar mazé endilla añctuar mazé zagar mazé zórodde boiyar óine tuan óibo buli elan goijjé de, inor kessú hóbor loi enar. Iranot de héndilla Amerikar loi bazabazi dibar mazé héndilla Iranor torfóttu Arob decóttun héndilla Amerikar gáñthi ókkol neli zaibolla elan goijjé de, inor kessú hóbor loi onora asá adori. Mor dorobe en hás gorí enar Arkanor bútore Mog bagir ókkolore hámla goríbolla buli hana militarir torfóttun fura zedún Arkanor mazé héndilla doijja ókkol asé, Naf doijja óite dóri, Boddori óite dóri enar. Fottí ekkán doriyar mazé héndilla nevi jahaz foila diyan ainné buli hoiyé, yar nevi héndilla sówan foijjonto aiccé. Yar age already nevi héndilla Aikkafor mazé añctuwan asé, ya amatta sówan diyé. Añctuwan odde sówan odde héndilla beca beci nevi. To beca beci nevi héndilla tokoriban 13wan foijjonto nevi loi ene tara 14 házar nevi loi enar. Aikkafor óite dóri ene héndilla zedún militarir átottú zaga ókkol héndilla Mog bagir átor mazé giyói de asé. Inore hámla gorí ene héndilla militarir torfóttu loibolla buli hoinar. Sairó hátu gid dóri ene hámla gorí zaiyum buli hoinar militarir torfóttu aijja dinor mazé Mog bagire húciyari diyé. Mog bagire húciyari diyé de hondilla hoilé, ziba Mog bagir loi ene héndilla kaintukka loi de héndilla zin sáñti ókkol tuáñra Arkanor mazé militari ókkolore kotol gorédde ar Rohingya ókkolore maredde hítarare añárar torfóttu tuáñrar operation salaibolla buli ene mani ki añára toiyari goijjí ar tuáñra húciyari zagói en hoine zetómma boyan diyé. Ziba Tumi Nai asé tar torfóttu hoito saádde Arkanore kobza gorí buli ibar torfóttu boyan donor baade militarir torfóttu edún point gunani ki hoódde ham ókkol gorédde. Ér bútore militariye zein doriyar lain loi asé, fanir lain loi enar tarare ki goríbo, hámla ókkol goríbo, direct gáñthi asé enar héndilla strike ókkol goríbo. Ar middle lain loi enar tara héndilla larar gari ókkol ki goijjé, ainné larar gari hín loi ki goríbo, hámla goríbo. Abela uottú sówan foijjonto jet loi enar tara ki goríbo, hámla ókkol goríbo. Tar baade héçe bútore héndilla añctuwan foijjonto helicopter diyé, aró héndilla tokoriban sówan foijjonto plane ókkol diyé. E GCC in beggín loi ene héndilla sówan jet loi ene, sówan plane loi ene, añctuwan helicopter loi, ar middle lain loi ene ar héndilla tokoriban larar gari ókkol loi ene ar fanir lain loi nevi loi ene héndilla gorí ene militari ókkole hámla goríbolla buli hoine héndilla Mog bagi ókkolore furafuri toiyari ó gorí felaiyé, tara Mog bagi ókkolore héndilla húciyari diyé. Tokoriban foila zodi héndilla, tokoriban zodi 30,000 házar fous tákile ehón 40,000 foijjonto fous ókkol ki diyé bana Arkanor mazé barai diyé. Tokoriban ehónor bútore to 10,000 foijjonto héndilla ki diyé fous barai diyé. Age zodi 20,000 tákile ehón aró 10,000 barai diyé. Age zodi 30,000 asé óile ehón aró ki óiye 10,000 barai diyé. Te héndilla hálot loi ene edún fous loi enar Arkanore kobza goríbo buli hana militarir torfóttun, militariye héndilla aijjó thaim no de, ítara toiyari goijjé de. To toiyari ibá goríbo de ibár mazé héndilla haliya foór morkele ítara hámla cúru gorát tákibo. Ze thaimor mazé cúru goríbo ítara, ítara e thaimor mazé hámla goríbar agottú hoói dibo de añára yáto 1 mac, yáto 2 macor bútore hámla gorí enar fura Arkanore ki óiye kontrol gorí yó, ene hoiyé na hás gorí enar militarir torfóttu boyan ókkol dibo de héndilla yó dahá zar, ar militarir toiyari loi de héndilla yó dahá zar. E córe buzá zar de óile Mog bagiye bolle bolle maijjil de yar age Rohingya koum ókkolore rape goijjé, zulum goijjé, kotol goijjé, gura gura masum bacca ókkolore furai di felaiyé, onor thalor mazé juan juan mela fain ókkolore rape goijjé, abiyata mela faindore, musolman mela faindore, ar beca beci manúic ókkolore rape gorí bade kotol gorí suri mari mari felaiyé. Allah taala bodola, óde de tarare tara basai diyanor bodola ókkol lowar de héndilla yó dahá zar, beca beci kucir hotá Rohingyalla. Te hás gorí ar zibá maramari operation salaibo de asé, ibár mazé eçe bana Mog moribo de héndilla nai, kintu Rohingya moribo de. Zodi sai uggúa zodi buá garaiyan zodi hoódde eçé dhoilla bodhoilla mas ókkol gole, te yó military hamla goríbo de eçé bútore hán, ítara sai enar hono public ore hamla goríbo de no, direct ítara gáñthi ókkolor mazé Mog bagi ze zagat asé, ze zagat mazé asé, asé, tara information loi bade tara ki goríbo de, operation solaibo de. Te eçé bútore Rohingya bái edde boin ókkol endilla Mogor gáñthir ata asé zodi asé, zodi hoódde, onora afadoto lori tákiba buli añárar torfóttu ki acá gorí, kiyólla zodi hátiyar solaiyan zodi hoódde, dhebalot fori zai na, arekkán dhebal fori zai na, arekkán gór zai na fori fare. Te hísabe onora huciyar tákiba buli añárar torfóttu ki acá gorí. Onora bái, onora sáte hás gorí enar Bormar bútore Mumu hoóde zaga henanor mazé, cóor henanor mazé, aijja dinor mazé militarir torfóttu hamla ókkol goijjé de, eçé bútore endilla sára guri ókkol maijjé de, eçé bútore gura fara ókkolore hítara fole cúrur mazé suseng goijjé, suseng gorí saiyé de, eçé bútore endilla bagi ókkol dalal beci ar bagir manúic ókkol beci asé de henanor mazé Mumu hoóde zaga henanor mazé hás gorí na ze militarir torfóttu operation solai de, eçé bútore endilla 11 uwar moijjé gór ókkol héndilla ki gorí félaiye, tara operation solai na furai di félaiye. Aró héndilla duizar moijjé gáñthit mazé tara ki goijjé, hamla ókkol gorí anar gáñthire ki gorí félaiye, furai di félaiye. Te tokoriban Mog bagi ókkol héndilla ki goijjé, beca beci moijjé. Ar zedur héndilla Mogor sáti zedde asé, tara yó héndilla beca beci moijjé, ar publicor torfóttu añárare kiyólla engori marere hé fusar goijjé kar, tuáñra héndilla bagi ókkolore tuáñra zaga diyo, ar bagi ókkolore tuáñra hána dor, bagi ókkolore tuáñra information foóñsar den, Allah buli tuáñra añára hamla ókkol gorí den hoinar, Mog bagir torfóttun juab diye de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, onora sáte hás gorí enar Bormar bútore militarir torfóttun ziyólor mazé héndilla ze manúic ókkol eri diye de, eçé bútore héndilla Umiya Naing hoóde hítare yó ki diye eri diye, NLD partir zimmadar. Ítare eri diye de eçé bútore aijja dinor mazé militari miyalanir torfóttun Umiya Naing hoóde ítare dorhás denor mataiyé de, mani militari miyalan loi na ki óibolla, dol óibolla. Ehón militari ar hoó no zaibo, ítara raza hoó zaibo, kiyólla ítara raza boni giyé de nolla. To hono hoban miyalan loi dol óibolla buli hoó na, zena dorhás goijjé, dorhás ena saunor bade óite Umiya Naing hoóde ite fura duniyare ar mata peca diye de hondilla hoile, militari miyalane añáre aró mata dhahaiye, mani ki íbar loi dol óibolla buli hoó na, mani añárar hañse dorhás foóñsaiye, tañttu hámaká íbar loi ki goró dorhás sori, to dorhás mani ki juab diya foribo. To íbaye dol óibolla buli hoó na zaibo de, eçé bútore óile óile aró mata ki gorit fare, gireftar gorit fare, en hoó na, dhorar bori hoó na, héndilla íbar torfóttu héndilla BBC mazé boyan diye de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, onora sáte hás gorí enar Bormar bútore héndilla kudurotor musibot aibo de íbar mazé héndilla ehón Indiattun fakkai no de Bormar bútore goille Borma mousumor abahawa dair torfóttu hoóde zor de boiyar ónor duara héndilla zor beci no óibo, boiyar beci óibo, ar héndilla busalor alamot óit fare. Héndilla tokoriban astuwar moijjé cóoror mazé Champrene ki Champrene, ar Kaya Prene hoóde in, ar hás gorí Mandalay, Sagaing, héndilla Rengum, aró tokoriban héndilla beca beci cóor ókkol astuwar moijjé cóoror mazé boiyar óibo de íbar mazé héndilla zor hom ódde, boiyar beci óibo de íbar mazé héndilla manúic ókkol moribar asé, ar hás gorí na manúic ókkolor huciyari táibolla buli hoó na, mousumor abahawa dair torfóttu boyan diye de héndilla yó dahá zar. Morodor bái, onora sáte hás gorí enar ziba militari miyalaner agor Facebook héndilla bon gorí felailla asé, íbare aijja ar mata kúli diye, te hás gorí na militarir torfóttu boyan diye de, miyalaner torfóttu fura duniyar hañse ar mata boyan diye de Facebookor mazé. Muúmikká héndilla Bormar militari ze Facebook bon goijjíl de asé, inore kúli diye, ítara loi na aró mata ki gorí faribo, héndilla fura duniyai ze business goittó sar gorí faribo, ar ze tara taalukat goittó sar, héndilla tara yó gorí faribo buli héndilla BBC mazé elan goijjíl, héndilla yó dahá zar. Morodor bái, onora sáte hás gorí enar Iranor de Amerikar dunú torfóttu razi rabbot óibolla buli hoó na. Amerikar torfóttu Iranore hamla no goríbo buli hoó na, aijja héndilla Donald Trump ar Twitter mazé post goijjé. Toi post goijjé de héndilla ziba Asim Munir de héndilla Shahbaz Sharif de ítara dunú zonor babote Donald Trump e beca beci nam ókkol gorer. Kiyólla buli hoile tara dunú zonor héndilla mani ki Iranor fúañti tíya enar Amerikar de Israel Iranor zin gótona ókkol solodde asé, inore hól goríbolla kucíc goredde nolla buli hoó na, Amerikar Donald Trump or torfóttu héndilla Shahbaz Sharif de héndilla Munir hoóde ítara dunú zonor héndilla beca beci cúkuriya ki gorí adai gorer, tara beca beci nam ókkol goredde héndilla yó dahá zar. Ehón hás gorí na tarar nam goille ki óibo? Indiar zin media ókkol asé, tarar héndilla córil fári zargói, kessú TV mazé lati marer, ar gúca marer. Indiar media ókkol, bodda bodda user ókkol, media ókkole ehón tokoriban héndilla Indiar 20-50, 100, 100 media ókkol oin dóre de bile fura Indiar mazé oin dóre de héndilla system loi enar uzoredde, guzoredde héndilla dahá zar. Kiyólla hoile Munir hoódde íba loiyóre ar hás goríne Cebaz Córif hoódde ítara dunúzone héndilla duní decór mazé háli razi rabbot gorédde héndilla hélaikka manúic noó, ítarar hotá kiyólla Donald Trump e loiyóre héndilla goríne fura duniyai zani faredde héndilla goríne boyan ókkol gorédde bana sirif énnolla buli ónar tará Indiar midiya ókkol héndilla ziín gudi midiya buli hoó, ítarar torfóttu ki gorédde kual duniyanar torosót mari ki gorédde façi félaidde. Te hás gorí ónar tará zibá dánda asé, íba ki ói zaibo, sák gorí bon ói zaibo. Zodi Iranot de Amerika Israel lorai zodi bon ói giyé zodi hoódde óile, tarár ki óibo, dánda bon ói zaibo de énnolla buli ónar. Tará ze zaga ma hámla no goré de, ér bútore hámla goijjé buli hoóne boyan gorí fare. Tará ze zaga ma no foóñse, zaga ma foóñse, ar ze zaga ma táine manúic no more, zaga ma manúic moijjé buli hoóne tará ki goré, boyan goré. Te Indiar midiya ókkol beca beci héndilla, beca beci miccá hotá hoóde énnolla buli ónar. Ehón hás gorí ene Indiattú héndilla beca beci dórfori cúru goijjé de héndilla yó dahá zar. Te hás gorí enar ehón zibá Pakistan loi enar héndilla Iran loi enar ar Amerika loi zibá deal óibolla saádde asé, íba dui háfta foijjonto thaim di diba ki ói zargói, hótom ói giyói, muúmikká héndilla ar thaim no de Donald Trump or torfóttun. Zeéne ene muúmikká héndilla muúntu dui háfta lagók, yátoba 10 din lagók, 20 din lagók, zeto din lagibo lagók, ceasefire ói enar héndilla dunú torfóttu razi rabbot ói zaibolla buli hoói enar, mani ki diye, mouka diye de héndilla yó dahá zar. Aró sáte Donald Trump or torfóttu hoito sáte zibá héndilla Hormuz doriyaré Iranor torfóttu bon goijjé de, yá baade abar Amerikar Donald Trump or torfóttu goijjé bon goijjé. Te Amerikar Donald Trump or torfóttu hoódde Iranoré hámla no goríbolla buli héndilla militari ókkoloré hoói diyé, ar afatote zibá doijja bon gorí raikké de íba bon gorí rakíbolla buli hoiyé, ar nevi ze zagat asé é zagar mazé tíyai táibolla buli héndilla Amerikar Donald Trump or torfóttun hoiyé buli hoódde héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte ítara bana Amerikar Donald Trump e hotá ennan likí de no, kuille beggúlune héndilla mocora gorí baade íba Twitter or mazé hotá ennan ki goijjé de, post goijjé de héndilla yó dahá zar. Abala Iranor torfóttun héndilla zeén Arob decór mazé, Middle East, Arob decór mazé zeén Amerikar gáñthi ókkol asé, ín neri zaibolla buli ónar héndilla Iranor torfóttun beca beci húciyari diyé. Zodi aijjó zodi héndilla Iran loi enar Amerika loi zodi osór deal no óre, zodi hoódde óile ar mata zibá bodda zon ókkol solibar asé de íbar mazé héndilla beca beci manúic ókkol luksan óibo. Ar Arob decór mazé zeén Amerikar gáñthi ókkol asé, ín mazé beca beci hámla goríbar asé en hoói enar Iranor torfóttu hoódde héndilla yó dahá zar. Mone dóro bái, ena ze añára fore loi torfóttu fadde video share goríba. Tákar uggwá báiyor hañsé no gorí, ar bái zotokko like óile asán step subscribe goríba. Ar ze bái ende video share, like, comment gorí de asé, beggún dile sáte dua. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.